Powell. Mae'n anodd cael gafel yna chi, Mr Powell. Wy'n neud yng ngorau. Chi'n gwybod pam yn i ma? Wedi clywed yr hanes? Chi'n abod Mr Bainon yn dda? Gwrs o'n ni. Na bod y teulu ysbyneddau. Wedi gweithio yn y dyffryn yma ar hyd y nos. Chi a Mr Bainon yn ffrindiau? Wedyn ni ddim na, o'n i'n neud cwbl o odd jobs iddo fe. Byddwn ni'n gweud alo, byddai fe mynd i waith e, a byddai ni'n mynd i waith e. Cynwed. Os maen nhw'n ffili mynd trwy'r ffens, maen nhw'n claddu o dan o 2-3 trodfedd. Maen nhw fel blydi llygod ffyrnig. Lo, chi'n eithor, Mr Powell? Gytre. Del rai gyrferch. Oedd Esyl yn gweud bod dryllio dwi'n mynd ar gôl. Odyn. Os ydyn nhw'n syniad ych chi pwy allai fod yn gyfrifol? Mae gen i farn. Lan i chi os chi'n glywed, Ni'n glistio i gyd, Mr Powell. Daniel Prothero. Mae eisiau chi gael gair dy ge. Mae wedi bod yn fwrn ar y lle yma. Ers oesoedd. Dwgyd. Potsian. Rydych yn wyllt. Byw o'r top y mynydd yna dau fam. Dwi ddim lot gwell. Ddim yn cadw ffrwy'n yno fe. Chi'n gwybod lot amdano fe, Mr Powell? Fe ddylen ni. Rhaeg Bethan yn wydwaith. Bydd ddath o fe mewn i'r byd yn. Na be gweithio ddigwyddodd eriod. Cynoed. Llygod ffyrnig. Lladron. Os nag i chi disgwyl ar ôl eich pethau, fydden nhw'n ôl o hyd ac o hyd ac o hyd.